Tena kong ci mah bangin ah, tutung Champion Conference ah kihel thei dingin ah Pasian in thupha hong gelsak ahih manin ah lungdam mahmah ing. Tu laitak i gamah i tuahkhak thute i theihsa mah bangin ah i gei, ahih kei leh i gei ah a piang, ahih kei leh i zak khat veivei ciang, bangci dia ki-awlmawh lo kha lo in ah, ahi hang i meltheihte ahi zongin ah, i innkuan sung ahi zongin ah, a nai mahmah in ah i tuahkhak ciangin ah i lungsimte i thuakna haksa mahmah hi. Pawlkhat in zong thei in cin Facebook khawng zong ka ten hi. Ko bang tua zinling na pawlpi ah ka muan mahmah uh, business khawng a sem, ci mai leng company khawng a nei, a pil mahmah, kum 49 bek a pha pan ka pawlpi uh a sum simna finance team, cash counting lamah zong a pa hi in ah, Mandalay ah ni thum sung bek a pai. Tauca ni a zingsang a Yangon a ciah kik ding a gelsa hi in ah, ahi hang a vai khat om ahih ciang a letmat laih kik in ah, Sani ni a ciah pan ning ci a laih in ah, tua tauca ni zinling laitakin ah sun an ne dingin a lawmte tawh le a u khat tawh an ne ding a pai in, tua an sai gei a om kawmpi ci ding hiam aw, o nayanpi pen kicim in ah amah tua nuai-ah a mun a phual mah a si pah in ah, kei masa tauca ni a Bangkok pai ding. Tua panin ah Sani nipi Bangkok pawlpi ah hun nuam zang dingin ah, tua khit teh nipi ni zan ciangin hei ah pai ding ci a ka gel hi in ah. Zinling khit ciang a pai ding maw, pai lo ding maw ci a, ahi hang pai veve ning e le, ci in ah vanleng kuin ah pai in ah, innkuanpihte ahi zong ka ute zong kha in ah, vanleng kuin tun kuat ciang a, amah tua takah Mandalay ah buai awk hi ci thu za in ah, hih ci a awk mawkmawk sa e maw. Tua dan tua sia cih thei nai lo in ah, kei zong hong contact theihna hanciam laitak hi ci e ci a, ken a sungah awkna mun pan a phone khawng a battery bei ma kei hong sam ning, hong samsam cih khawng na hi kha leh ci, ken zong sam ngah zo mahmah lo, Mandalay phone haksa lua. Den cia khat vei lian lut kiau in ah, phone len pen amah hi nawn lo in, a dang khat in ah, prahita semte na hi in ah. In a phone neipa zato puak khin tau ngei ci. Aw hi maw, koi khawng liam ei a ka ci leh, si khin ta ei ci ziau. Ka vek uh a awng ngeingai in ah, ka cihna ding uh thei nawn lo. In tua panin ah bangbang hi ta leh a luang khawng nawn kik ding ahi zongin ah, vui ding khawng vai om kha leh tuni bel pai nai dah ni ei ci in ah, inn ah kileh kik in ah, vai teng Mandalay ah amah Sia Kau Maute pawlpi mi hi in ah, Mandalay pan Zangkong piat ciang a Sia Kau Mau in, Sia Kau Mau kiangah man dong, koi ah ka pa diam cih ciang a, Sia Sangpite kiangah pai in ci ei ciang a, ko kiangah hong ki-ap hi in ah, Sia Kau Mau in limtak a vai teng khempeuh na vai omsak in ah, Mandalay ah vui uh in ah, tua pan a kei zong kithawi thei in, nipi ni zingsang a lambat pen tauca ni a pai lo kei cia sum khin, tua pan a lei Bangkok pai, Bangkok ah zingsang tung a tung, tua khit ciang pawlpi ah thu hilh, nai 4 a man tai lian, lap mialmial vanleng in ah, cidam takin ah hih takah tung thei. Mihing ngaihsutna le mihing i bangci dia ei i khansana dan hi level, tu laitak bangmah zong i sepnop tha zong suak lo e maw. Ahi hang Topa Jesu zong a upa Johan ngawng kitan a, a sih laitakin ah Kawl lai in ah seihkuai a a iat ah pai hi ci. Dah mahmah hi ding ahi ve. Kuamah tawh ki-o nawn lo. A nasepna teng khawl in ah seihkuai a iat ah pai. Ahi hang tua takah mite in delh ngeingai in a muh ciang hehpih in ah thu hilh. Tua pan a Lai Siangtho sungah i deih mahmah, lamdang i sak mahmah leh thuhilhna i hel det, i gen cim theih loh thupiang ahi. Mo nga lo ne nga na kau na lamdang pianna. Tuni i nuntakna sungah i dah mahmah laitak nawn in ah zong Pasian tawh omkhawm leng na lamdang a piang thei cih um ngiat ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa minthang ta hen. In tuni sun den dan ah kei zong kigindopna om sam hang in ah, tamzaw tua dan den dan khong ciangin ah a dang siate siamahte i thuhilhna zong limtaka ngai nuam zong ngai den ka hih cianga hin a diakdiak in ah Sia Mung maw, Doctor Mung thuhilhna ngai ding in ah ka lap tantan ka pai ciangin tha ngah mahmah ing. Sun den dan ka kah ciangin aw Pasian in hi takah hong sawl pen mite thapia ding, ahih kei leh thu khong hilh ding cih zong hi masa lo in ah kei a ding ngiat in ah Pasian in thathak hong guan nuam hi cih tel ngiat ing. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Sia Mung tung zong lungdam mahmah ing. Amah cih dan leh lawp mahmahna tawh. Amen. Halleluiah. A gige a te kiang gen ni, lawp mahmah ding hi hang ci ding hi hang. Halleluiah. Amen. Lawp mahmahna tawh ci ni ei leh. Bang hang hiam cih leh ei pen champion te hi ve. Amen. Halleluiah. Ei pen champion te hi hang ci-in na gei a te kiangah na noset lai dih leh. Champion te khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh champion conference ah tua tawh hi leh nih veina ka kihel khakna hi in ah lungdam mahmah. In den ciang i ngaklah mahmah ahi Sia Mung kei ngiat in zong tun bel Kawlgam ah a sam khin ta kai ve, kei bang pawlpi ah phei khin ta kai ve. Halleluiah. Pasian in zatsak mahmah i siapa hi maw. In den ciang aman zong hong zom lai ding ahih ciangin ah ken Kha Siangtho i hong makaihna le hun a lem bangbang in ah tawmno khat pai ding hi hang. In tutung pen tawmcik khat bel kei a ding pen tawmcik khat bel rush pian le bangci dia ka theih hi takah ka kihel khak ding hun saupi kiging kha man lo hi in ah, bangmah hi ta leh amah hun saupi i gel hang zong a nai ciang bangci dia kihel kha lo ci zong hi thei e maw. Ken bel Pasian thu ka gen khak nading mun sialsial ah lungdam mahmah le kipak mahmah a kithawi den hing. Halleluiah. In tua gawngsin tawh kisai zong ka theih sawt nai lo. In ah new life, new power, new standard ci zong ka theih sawt nai lo. Ahi hangin ah hih thulu ka zak ciangin ah lungdam mahmah ing. Ahi ciangin ah hun tamzaw bang bel Sia Doctor Mung a pia nuam hi zaw ing in ah. Ahi hangin ah tua hih new life cih kammal i zak ciangin ah zong zak ngei mun mahmah hang. Sia Mung in sun a cih mah bangin ah kum sial ah zong kibawl den dan khawng conference khawng in ah lui zel, thak zel, thak zel, lui zel tawh kibuai thei. Tuni takin ah tawmno khat i ngaihsut nadingah a thak nuntakna ci sin dih ni leh, a thak nuntakna, nuntakna a thak zong kici dih, a yang a thak nuntakna. Hi leh a thak i ngah theih nading, ahih kei leh a thak i neih theih nading bang kisam masa hiam cih tuzan in ah tawmno khat ngaihsun khawm nuam hi hang. Amen. Kei i muhna, ahih kei leh Pasian in kei hong muhsakna, ka thalakna hong gen ding ci leng, gentehna bang i phone a thak i lei sawm nading pen, phone thak lei ning ei i cih theih nading pen bang kisam hiam cih leh i phone a lui lam theih masak kul ahi ve. I thukim hia? A thak mahmah laipi a phone lei ning kici khol lo ahi ve maw. A lui mahmah nawn kilei zuk pakpak khol lo ahi ciang maw. A lui lam i theih nawn kilei pak zo lo ahi cianga a lui lam nawn thei nai kei leng a thak i lei nading pen gamla toto lai ding ahi ve. Tua ciangin ah a thak i neih theih nading, a thak i suah theih nading i lui lam i theih masak kul hi. Amen. I gei a te kiangah nuihsan kawm in ah i lui lam kitheih kul hi ci dih. Amen. Halleluiah. Khatvei ciang thu cianga thangah theihtheih dinga a tua a negative lam, a lui lam kigen nuam lo in ah a thak khinsa lolo a kigen ahi ve. A luipi pen a thak hi ci a i gen kei hang thak tuan lo ahi cianga, lettui ciacia in ah a lui, a man mai am thei khang maw ka Zopau zong ah, a lui lam kithei phot ding hi hang. Amen. Halleluiah. Khatvei gen lai ni, i lawmte kiangah a lui lam thei phot ding hi hang ci o. Halleluiah. A thak maw, a lui maw ci zong thei lopi ah khatvei ciang kinungta thei ahi ve. Tuni, tu zan in ah, a masa zan in ah i theih masak ding pen bang teng lui hiam cih thei photphot ding hi a. Amen. A thak pen pai ding ahi ve. Ahi hang a thak, van thak i laih ding pen bang teng lui hiam cih i et phot kul ahi ve. A man hia leh, inn sungah na a vekah a thaksa pen laihlaih lo hi ve. Hua pen bel lui lo mahmah ta hua, tua pen laih ding hi vaw. A luina i theih zaza i lungsim pan hih bel laih teitei ning ei ci-a kingaihsun ahi ve. Amen. Covid sungteng inn sungah ki-om in ah, thu khawng hilh kei hanga, a nuai-ah bombi tom tawh, a tungah koh tawh ci dana a kihilh gawpgawp hi na. Khatah zong kisam khol lo e maw. Khatvei bang Australia lama, New Zealand lama pawlpi khat in ah Zoom ah thu hilh ding ang cial, kei zong kithawi kei, tung lamah koh tawh bang tawh hi in ah, ngimsa bel omsa e maw, a nuai bel kilak nuam lo i cia, iPad tawh hi in ah. Ahi hanga battery hong bei vat maw, ahih kei leh lai hoih lo maw khat, ahi cianga ken ka phone tawh laih ziau in, ka phone pen ken ngimsa koih lo kei cianga a vekah kidawk mang. En bel serious taka i cih kei leh lawmte nui hi ziau kei vek uh a. Kei cianga bombi tom kidawk kei cianga a tungah koh tawh hi kei in. Khatah zong nidanga bel, tua ni tua bang ka bulh tam maw cih danin, khatah khawng zong bulh kul khol lo. Hi in ah lemlel lam khat pan mah. Hi in ah Covid man cianga ko zong pawlpi kikhopna kipan toto, tawmta tawmta kikaikhawm toto in ah, a siang ngah toto ta. Tua pana mipi tawh kikhawm ta maw. Biakinn ah kikhawm in. Tua pana tua khatah pen Europe lam pan maw bang maw, letsong ka ngah hiam ka lei hiam thei nawn lo. Ka bulh nai loh a thak khat bizu sungah mu kik e. Hih khatah a thak hi lo maw? Hih bulh nai lo pi a thak siset ahi ve ci lawp lo a. Tua ciang hih tua tawh, tua Sia Do Son Mung phuah maw, Late 23 tua la zaihna hiah, siamah Niang Lekte zong pai in ah, tua bulh in ah limtaka zut siset in tekei ahi ve. Hoih lua kisa. Khatvei na lian tua bulh. Hih zahta hoih, pam mai hoih tak hih zahta thak khatah pen ci. Tua pen hoih lua, hoih sa lua hi ta. A mai nipi cianga bang ka bulh ta maw ci. Hih thak lai mahmah hih bulhbulh ding hi lo maw ci, tua bulh. Pai, pai in ah biakinn ah ko hun kipat ma a kikaikhawm in ah thu ngetna nei kai ve ua. A khut khawng kilensa thu ngen ziazia in ah. Tua leh i cia thu ngen a tha ngah lua kisa ka ngen leh, bang a man lo khat ngom pian e maw ka khe ah. A nop pha lo dan lo lo bang maw ci, thunget, thunget kawm ah ka et suk leh a man pen nuihsan kei ta hi ve. Ta ci kibal kei. Tua ciang ei ci nen phei. Kuan mu hiam ci en. Lawmte zong kha pai vive sam ei cia mit na si kei sam uh e. Mun zong khin ngam nawn lo in ah ci kei. Deh cia thu gen zong a taklam bek khin ngam in, veilam khin ngam nawn lo. Nen kei. Tua cia piang kei ci man ciangah ko kikhopna service organizer ci dan kikoih in ah huhna ngen pai diu ci, tua nih om in ah, organizer nih om ei cia khat kiangah ka khat ah pen hi dan hi dan in ah lempa kei vua ka ci leh, sia lunghimawh kei uh, ken hihsak ning ei ci deh pai ve. Bang dan hih ni cia, ken kaw a hoih mahmah khat nei. A na tuak mun zong om ding, om dan ahi ve maw. Kaw hoih mahmah khat kem ing ci, biakinn ah khat ah belhna kaw na nei deh buai ve. Tua leh huh diu ci. Tua pan amah zong pai lai in ah zut ziahziah maw. Vek a zut, tua kei cia, cia in ah ka khat ah ka khut sungah ngap in ah, sia hih cia na ne no. Nailang khawng ci a. Nailang khawng Zong a hun la nai mahmah ta. Ci kei zong bang ci dia, nilan zong in ah, tua pan a sabuai a kiu tawh nen in ah, kuai, lungmuang luai ta. Den ciang a, minute 15, 20 khawng ciang lakhia in ah, ka hih sawm leh ngah tuan lo. Hun pan kipan dih ta. Tua ciang a dang organizer khat sam leuleu, pai dih uh hia, ka khat a pen hia ni. Hih nong keu sia, ken a thak va lei ning hua. Ko biakinn a mai ah shopping mall khawng om ei cia, ken a thak va lei ning ei sia. Hih dan ding hi vaw. Ci kei, hua khat in bel, ko tong belsak kei in ah lem mahmah lo. Hih dan buang ding sam vaw ci in ah. Amah tai kei in ah. Hong tun ciang khat pen ka puan silh tawh zong kilawm, a kilawm ni ang zong deh bai ve. Hih dan dih vaw organizer pen ci phat lua kisa, tua pan a bulh. Cia hun khat beih kuan ciang ka khe pen man nawn lo leuleu. Ka et leh Covid sung teng tua bizu sungah koihcip hi ding ven. Taihsui ci dia bang ei a. Ka bulh kawmkawm bang zan kei. Khedap a thak nih laih ci ding maw, ahih kei leh a lui nih laih ci ding maw, bang hiam kithei nawn lo. A thak ahi ve, kei ngaihsutna. Thak lua kisa a nih veina bek ka bulh. Thak lua kisa a shopping mall pan a a thak leisak. A hiang na lui veve. Tuni takin ah a thak dan lulu ah i om kei hangin ah, koi mun tengah lui hiam cih Kha Siangtho in lak ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Pasian in a thak tawh a kibang nuntakna hong pia nuam lo a, a thak taktak nuntakna hong pia nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah koi mun tengah i nuntakna, ei kei leh ei nisim i nuntakna sung bang teng lui hiam cih kan photphot dih ni. Amen. Lai Siangtho i theihsa Korin nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Amen. Halleluiah. Mi lui ngeina bei lopi a mi thak kici thei lo ahi ve. Halleluiah. A telsiam dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Hih bung sungah bangmah om nawn lo a, a dang khat i theh nop leh hih sungah a omsa teng a vek a i buakkhiat kul phot ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah a thei khin dan pian, ahih kei leh a siam khin dan piante pen khat veivei haksa zaw ahi ve. Amen. Khatvei ka zang i khat ah guitar sinna khat ah siapa kiangah pai in ah, khangnote lawp lua guitar sin ning ci pai. Mi thum pai, siapa in dong, a masapa kiangah, "Nang bangzah tum thei?" "Kei bel su thei gawp veng e." "Tua leh nang 50,000," ci. "Aw leh." A nihna pa dong, "Nang e leh bangzah ciang tum thei?" "Kei bel siam pha kei bang a, tawmtawm bek hih thei." "Tua leh 30,000," ci. A gei pan, "Kei 50,000, ama 30,000." A bang ci, ci. Khatna dong leh, khatpa dong leh, "Nang e leh," ci. "Ken bel tum thei vet lo." "Tua leh nang 10,000," ci. Lamdang sa lua. Amau bel honpi khat tum thei khin ahih cianga, tua zahpi sum zong bei nawn lo ding, tawm sin leh a lem ziau ding sa. A kingam mahmah nih pen tam mansak zaw. Siapa in, "Sia, a bang ci, kei a tum thei sa e, tawmtawm hilh lecin kei a lem pah ding, amah bangmah tum thei nai lo, 10,000 bek. Tawm a tum thei pen 30,000, kei a tum thei penpen 50,000 tak ngen ding maw?" ci. Koi pana na sin hiam ka theih loh, a man tawh a man lo tawh, tua teng a bek a suksiat kul phot ding ahih cianga, nang a tam mansak zaw ci. Khat veivei ciang a thak i suah theih nading a lui teng khempeuh i suksiat kul hi. Halleluiah. A tel thei ni a Pasian thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho in huh ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah khat ah kei dan in ah a thak mahmah i ciapteh hangin ah i theih loh kal a na lui thei hi. Amen. Hih tindan ah Hih conference ah i pana hangin ah i theih loh kala a lui khinkhian i biakpiaknate thaksuahna hisak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! I theih loh kala a lui khinkhian i piakkhiatnate a thak hong suak tendan hisak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! A thak mahmah i sak hangin ah i theih loh kala a lui khinkhian itnate, Pasian i biaknate ahi zongin ah, Pasian nung i zuihna a lui khempeuh tuzan in ah Pasian in a thak i suah theih nadingin ah hong suksiatsak ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng ziahziah phot dih ni. Halleluiah! Amen! Amen! Kei zong mun pawlkhat ah bel gen ngei sam ing ah, nidang a ka lasak cih la bel sam tom. Tua pan a kum khat kum nih khit ciang a en pak leng bangci dia, lasa mi khat ahih lam ka laisai. Lasa mi khat ahih lam pen sam khawng mah sau mah le zong ang kithei pian e maw, hi kei leh meihset tantan kul kei ciang a. Hi kei leh pen kei pen lasa hing ci a gen tantan kul kei ciang a, sam khawng sau le bel gen kul khol lo e maw, hi bel lasa hi tam maw. Ai kei leh lasiam mel cih dan maw. Lasiam mel hi bel kinuam khol lo e bel maw. Tun bel kei lasiam mel nawn lo. Kum 2003 khawng pan a kum 2008, 9 dong khawng samsau khawl ka hi ve. Tun zong samsau pawlkhat om a kilawm mahmah maw, hiah lawmte ahi zong kilawm uh hi amau maw, kilawm mahmah hi. Lungke kha le uh. Ina, ken pen kei le kei a kilawm mahmah sakha ka hi ve. Kum tampi sung samsau koih. Kei original pen a kil nam hi lai ciang a, mihing hihna tawh a kilten tangsak nuam, a tangte kilsak nuam hi zel ahi ciang a, tangsak leng a hoih ding kisa kha leuleu. Tua pan a sam tangsak hi den kei. A nam bang bel kikham luai ta hi ve. Numei i hih loh hang tua sam tan tang cih khawng bel a kitel luai e maw. Sai khawng pai sawt nai ciang a, kinesiah zo mahmah lo hi ciang a, kau kim in ah tua van teng ang leisak ngiat e. Tua teng tawh buai mahmah. In sam bang tangsak zeza kei in a, Monywa khawng ah cycle kituang zaw e cia maw. Khatvei bang cycle tawh ka pai leh a nung pan a pasal khat in delh maw. Numei sa hi lo dia. Ka leh in level nawh tai kik mahmah sam e. Ei la ki hi kisa mahmah. Tua pan a Singapore ah meltheihte tua samsai thum bang a nei hoih ta hi maw, i mante bel. Kicing mahmah ta ei. Media te kician ei, lungdam ei. I tua pan a 2008, 2009 ciang a Singapore ah samsai thum bang a nei ka meltheih uh Masong Tin tawh tua pai thei zel in ah, a muh ciang a man lemsa mahmah lo kei dan ahi ve. Hong zolzol. Na sam met in ci. Ken lah ka sam met lian leng hoih nawn beh lo ding a sa hi lai ahi ve, sawnsawn ah. A man zolzol. A kilawm mahmah ding a ken metsak ding hi ci. Ken lah um zo mahmah lo. Tua pan a a man hong zol zo in ah, a metsak, ti cha maw, kilawm takpi ding maw, he. Hih sang bel hoih zaw limlim ding ci e. A tua pan a, tua leh lah hi o ci. Tua amah muang tak a ap in ah, hong metsak in ah, za khawng hong zutsak in ah, a man ciang a, aw, kum 5 kum 6 sung ka theihna a man lo ahi ve, cih thei pan e maw. Ei hih kisa mahmah, a hoih kisa lua kisa bang khat bang. Samtang zeza, Hong kisam le bang hih cia en vat ngam lo, damtaka ki-en kei. Wa, laika khong banga maw, ci tang zeza kei ina. Ayang, kei tawh a kilawm lopi, a kileh kei a ding a hoih zaw khat om pen ken thei lo ina kum tampi sung kigim mahmah. A tua wa pu jang hong kai leng pen bel salua kisa khuasik mul bang tho zen. Kibuai lo a. Ayang tua pan ka suahtak hi zen ai ve. Suahtak ni hi zen ai ve maw. Piangthat ni bel hi sam lo in. Tua pan a, aw, kei hi tawh kum tampi sung a awk kei kai ve mai. Samsawp leng zong a hun tampi tak piak kul a buai, buai, buai mahmah maw. Tua pan a ka muhna hong man ciangin ah kei a dingin ah van zang mahmah. Tuni takin ah i nuih kawm mah in ah a thak dan lolo ah i om kawm mah in ah bangteng munsan ah lui hiam cih limtakin ah ngaihsun kik dih hiang. Halleluiah. Halleluiah. Theih loh kalah i biakpiaknate, theih loh kalah Pasian i zuihna ahi zongin ah, i upnate ahi zongin ah na lui kha zenzen ahih leh tuzan in ah a thak nuntakna a ngah kik dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Upna tawh khut beng ziahziah ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. I gei-ate kiangah tuni tak i thak suah ni hi ta hen ci-in ah i gei-ate kiangah gensak dih ni. Amen. Halleluiah. Kipsakna in ah khut beng ziahziah ding hiang. Halleluiah. Zakhe in ah amah sum hau lel ahi ve. Aman za nei lel ahi ve. Ahi hang a sungah a kisam khat, ahih kei leh a lui, a lungsim sungah lui a sak mahmah khat om hi ding hi ven. Ni khat ni ciang bel, tuni Jesu ka muh mateng pai ding, Jesu muh ngiat ding, Jesu en ngiat ding ci-in ah ni khat hong khensat hi. A inn sungah om leh nuamtaka om thei. A inn sungah om leh nek le dawn ahi zongin ah facility a veka a kimah om ahi a, haksapi gentheipi in ah singkung dawnah hong kahto a, Lai Siangtho i theihsa ahih ciangin ah a vekin ah, a teisei in ah hong sim nawn kei ning in ah, singkung dawnah hong kah hi ve. Naupang lai sam lo. Ahi hang bang hanga tua zah hong khensat hiam cih leh, Lai Siangtho sungah a at lian lo hang, mite in amah it lopi in ah, ahih kei leh kithuahpih nuam mel lo a, Kawlte pau leh yun chauh ci dan a, a launa uh tawh, ahih kei leh kipeng thei lo ahih ciangin ah ci-in ah, zahtak bawl kei sam ahih hangin ah itna taktak khanza lo zong hi thei ding hi. Tua khit ciangin amah le amah zong a sungah bangci dia buai kei hi ding ahi ve. Tua ni taktak ciang bel Jesu ka muh mateng ci-in ah hong paikhia hi. Tuni na omna mun lui panin ah Jesu kiangah zuan kik ding hi hang. Halleluiah. Amah i hehpihna singkung tungah kah kik ding hi hang. Halleluiah. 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 Tuzan in ah i vekin ah a thak nuntakna a ngah kim ciat dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Mi in liah kei, mu pak, mu zo pak lo. A tun tom ahih cianga mu zo lo. Khatveivei ciang i nuntakna a thak i suah theih nadingin ah baih pak lo ahi ve. I cih ciangah i hanciamna cih dan hi tuan loin ahi hang, hong dal, ahih kei leh hong khak tampi tak om thei ahi ve. Mipi in amah Jesu muh theih loh dinga a dal bel hi sam lo ahi hanga, a tun tom ahih cianga Jesu mu zo lo. Ahi hang lehsuah tuan lo, kileh tuan lo. Tuni tuzan in ah nuntakna a thak, ahih kei leh a thak nuntakna i deih takpi leh a baih lamin ah lehsuah lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Lungkia in ah kileh kik lo ding hi hang. Halleluiah. Pasian i muh mateng pai ding hi hang, zong ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lehsuah baih lo ding hi hang. Aman tua ni in ah Jesu tawh kiho ding cih zong lamen ngam lo. A inn ah sam ding cih khawng bel ngaihsutna zong nei lo ding ahi ve. mu photphot ding, Jesu mu ngiat ding ci-a a lamet laitakin ah Jesu hong pai in ah amah mai-ah hopih in ah hong tuaksuk in, tuni na inn ah hong zui ning, pai ning. Amah tawh an ne khawm, amah tawh kikhawl khawm, kithuah khawm. Mite in hih pa tawh Jesu bang hang kithuah hiam? Lamdang sa uh hi. Ei nuntakna kikhel nading hileh Jesu in ah mindaipih ngam hi ei a dingin ah. Amen. Halleluiah. Lam khat panin ah Jesu tawh kimu khin leh a ngeina a lui bangin ah nungta nawn lo ding cih a man thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh kimu, Jesu tawh kiho, Jesu tawh kithuah a man ciang a ngeina a lui mah a gamtak tua bel a thak nuntakna kici thei lo ahi ve. Amen. Tuni sun in ah Sia Mung in ah, Doctor Mung in ah thuhilhna mah bangin ah Pasian i hehpihna, Pasian i hong gupkhiatna a level a sang toto i telzawh nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Jesu i ngah takpi leh, Jesu i neih takpi leh i neih a lui ngeinate nusia in ah. Halleluiah. Aw, kei bel a thanem ngiat hi ngei cici nawn lo dingin ah ei pen champion-te hi hang. Halleluiah. Ei pen champion-te hi hang. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Tua mah bangin ah Nehemiah in ah ama i a it mahmah Jerusalem khua ah a kisiatna, meikang kisia cih a zak ciangin ah sawtpi tak kap hi. Tua lam gen nai dah ni in ah, tua panin ah kumpipa kiangah khuin ngen in ah, ni bangzah sawt ding, ni 52 tawh man zo ning ei ci in ah khuin ngah ciangah amah tua kumpipa lai tawh pai in ah, a pai ciangah, Nehemiah a lian 2 a neu 11 pan en leng, Jerusalem khua ka tun ciangin ni thum sung ka tawlnga hi. Tua ciangin zanin vakkhia-in mi tawmkhat ka tonpih hi. Ahi zongin Jerusalem adingin ka bawlsak ding ka Pasian in ka lungsim ah hong suaksak thu kuamah kiangah ka gen kei hi. Keimah tuanna sim loh ganhing dang ka kizuisak kei hi. Kuam kongpi tawnin gulpi tuikhuk le nin kongpi lamah ka pai a, a kicimsa Jerusalem kulhpi le mei-in a kattumsa a kongpite ka en hi. Tua ciangin tuinak kongpi le kumpipa bual ah ka paisuak hi. Ahi zongin ka tuanna ganhing a paisuak thei nading mun om lo hi. Tua hi a, a zanpi mahin kuam lampi ah pai-in khuapi kulh ka vel hi. Tua ciangin kuam kongpi mah tawnin khuapi sungah ka lut kik hi. Tua hi a, khuasung upate in ka paina mun ahi a, ka sep ahi zongin thei lo uh hi. Bang hang hiam cihleh hih nasep tavuan a la ding Judah mite, siampite, uliante, khuasung upate le a dangte tungah ka gen nai kei hi. I nuntakna sungah a kicim, ahih kei leh mei-in a kangtum danin ah a kisiasa, a lui a kisia, tuate pen i theih phot kul ahi ve. Nehemiah in ah lawm mahmah pai, mi kiangah tangko ko se nai lo in ah, lettuih ciahciah on ground ah pai in ah, koi mun teng bang teng kisia hiam cih en phot hi. Tuni midangte i et ma in ah, ei le ei koi mun tengah lui a, koi mun tengah kisia a, koi mun teng puahphat kul cih pen ei le ei i et masak kul ding hi. Halleluiah. En mite i kawk ding, ahih kei leh i gen ding, i weiphan ding pen baih mahmah hi ve. Tua hi la wei dih vaw, tua ci vaw, tua ci vaw. A hiang inah Nehemiah inah kuamah gen se lo. A puah ding tua kulhpi pen a man vel phot ahi ve. Halleluiah. I nuntakna sungah bangteng kicim a, bangteng lui a, bangteng lakkhiat kul, bangteng a thak laih kul cih pen vel phot ding hi hang. Halleluiah. Tuzan gawngsin tampi zong pai kei ni. Hun zong paipai i ciang inah tuzan a dihkah i theih nadingah koi mun san teng, koi mun teng lui a, bangteng kicim mang ta a, bangteng mei in kang mang a kisia a, bangteng kizang thei nawn lo hiam cih thei photphot lehang a thak nuntakna Pasian in hong piak theih nading lampi tungah a tung hi ding hi hang. Halleluiah. Den mah ciang zong siapa in hong zom lai ding a, tuzan inah i nuntakna sungah a lui nate, tapa mangthang thugentehna ah a pa kiang pan a ngah theih ding sum teng, gam teng ngen inah zangtum. A tua dong a man kiphawk nai lo. A hiang hun khat ciang a pa inn a om sawltakte sang nangawn a haksa zaw leh a nek huai lote a kilawm lo zah ciangah a duh khak ciang inah kiphawk a, kei tua dinmun ding hi sam kei veng aw. Ka pa inn a sawltakte nangawn pen hih sang nuamsa zaw uh a, tuni inah ka pa kiang ciah ding, ka pa kiang gen ding. Pa aw, ta inah zong hong sim kenla, na sawltak dan inah hong ngaihsun inla hong latkhan in. Ta inah latkhan kik nading gen ngam nawn lo. Ahi hang a pa in i theihsa mah bang inah a gamla pek pana a et cianga a tapa ahi lam thei a, vok ek khawng a nam kei mah a tai phei inah kawi nam. Sawltakte kiangah puan hoih mahmah hong keng vo. Khutbuh bulhsak vo. A khedap bulhsak vo. Dawn tuak kik hi. Tuni tak inah ahih kei leh tua conference ah i kha ading inah, i nuntakna ading inah a tawm pen gupkhiatna i ngahsa hi leh amen, lungdam huai hi. Ahi hang gupkhiatna i ngah hang inah, ahih kei leh Pasian i ngah khit ciang inah Pasian in a tua ta dawn in daguah ci ve maw. Jesu tawh hong piak khop ahi a thak nuntakna, nisial i kampaunate ahi zong inah, i gamtatnate ahi zong inah, Pasian minthan theih nading inah i nuntakna a thak mite in nget ciang zong thupha om ngiat ding. Halleluiah. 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 Mite in etteh tangsak ngiat lel ding. Halleluiah. Amen. Tapa tai a mangthang a tapa Lai Siangtho sungah, ahih kei leh zatlan sungah kigen kik nawn lo ahi ve. Khatvei tai kik hi ci pah nawn lo. Khatvei namsia kik hi ci pah nawn lo. Khatvei a pa in zong kik ci pah nawn lo. Bang hang? A thak nuntakna tu kik nawn lo. Amen. Halleluiah. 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 Eite pen champion-te hi hang. Halleluiah. Jesu Khrist hangin ah khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Tua hi ciangin ah a tawpna lam dingin ah i theihsa mah hi. Bartime. Thei kim ding ciang maw, Kawl pau dan mah in ah Bartime ci ni in ah. Mate a lian 20. Sorry. Marku maw, Marku a lian 10, a neu 50 sungah en leng. Jesu hong pai ciangah aman awng kei ve maw. David suan. Topa Jesu kiang awng kei. Mite in kham, awng teitei. A zak mateng awng. Tuzan na nuntakna a thak i deih takpi leh Topa kiangah tangko ding hi hang. Halleluiah. Topa kiangah a thakin a awng ding hi hang. Halleluiah. Na nusiat zawh loh gamtatnate, oh, nang le nang na lungkim zawh lohna, lui na sak mahmah nate, ahih kei leh na kikhel theih loh nate a om khak zenzen leh, Bartimai in ah mit mu zo lo. An nek ding ciang hi leh tua zah awng lo ding ahi ve. Amen. A deih sum neng khat a ngah ding leh tua zah awng khol lo ding ahi ve. Tawm awng leh miten ahi ciang khat tawm pia lel ding ahi ciang a lem. Ahi hang tua ni taktak ciang bel khiam nawn vet lo. Ot citak a awng. Bang hang? Mittaw tua mun panin ah mitmu suak nuam. Halleluiah. Mit a thak ngah nuam, muhna a thak ngah nuam ahi ciangin ah, aman khiam vet lo, shawh vet lo, ot citak a awng. Mite nawngkaisa, ahi hang awng teitei. Halleluiah. Tuzan in ah a thak nuntakna na deih takpi leh Pasian mai-ah awng kik ding hi hang. Halleluiah. Pasian kiangah zuan kik ding hi hang. Halleluiah. Mite in hong kham ta leh zong khawl lo ding. Bartimai khawl lo, awng, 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 awng in ah, a den ciangah Topa Jesu in ah hong sam vo, hong paipih vo cih ciangin ah, khawl ta o, awng nawn kei o. Siapa in sam ta hi, ci-in ah a paipih ciangin ah, tua laitakin ah i theihsa ahi hangin ah, a thakin ah tuzan in ah hanthotna nei nuam ing. A neu 50na ah, amah in zong a puan lawnkhia a, dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Halleluiah. Hehpihna tawh ka nung pan hong zui vo maw. Amah in zong a puan lawnkhia a, dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Halleluiah. Tuni tak a thak nuntakna i deih takpi leh i puan a lui. Tua lai hun in ah i theihsa mah bangin ah, amau a puansilh uh zong om ahi ve maw. A puansilh tawh zong kithei pah ahi ve. Amah pen khutdawh ngen, mitmu lo, amah i status pen kikhel ngei lo ding. Bang hiam cih leh mitmu vet lo. Ahi cianga mite in sum pia in ah nek ding a neih hang zong khutdawh ngen mah hi teitei lai, mitmu lo mah hi lai. Kikhel ngei lo ding a status pen. Ahi a, tua ni-ah a kikhel ngei lo ding a nuntakna nusiat sawm hi. Halleluiah. Upna i cih tua hi. Amen. Tua pen i tel ding kisam ahi ve. Halleluiah. Thuhilhna khong ngai leng ka ihmut suak vaw cih pen en lat khan lo ding e. Amen. Halleluiah. Nipi ni le bang ci hiam, tha a dah kei vaw cih khong a tua puan luite paih sawm ding hi ve. Lawnkhia ding hi ve. Halleluiah. I gite kiangah i puan luite lawnkhia ni ei ci o. Amen. Halleluiah. Khat veivei ciang puan lui na sin ngei om thei khang in maw. Puan lui mahmah zong silh ngei nawn lo ding hi hang a, kem tentan, kem teitei. Khat veivei ciang ei tawh kituak nawn lo hi hang a, kem nuam teitei lai. Tuni na status ahih kei leh nangma i na nuntakna mittawhpa panin ah mitmupa a suah nadingin ah, mitmu nai lo maw, mu nai lo, ahi hang a puan, khutdawh ngen puan, mitmu lo pa Bartimai a silhdelh puan, a puan et ciangin ah zong ama lam kithei pah ding. Tua zah cianga a silhdelh, nisial a silhdelh puan hong suakkhia hi. Halleluiah. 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 Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Amen. I zak ngeingei sa thu mah hinteh, ahi hangin ah tuzan a dingin thu ka nget ciangin ah, hih thu mah Pasian gensak ahi ciangin ah, pawlkhat a dingin ah puan a luite suakkhiat ni ahi dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kei pen tua dan ngiat hi veng aw, i cihcihnate khempeuh suakkhia ta ding hi hang. Ei pen champion puan silh ta ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Bartimai in bangmah mu nai lo. Na lamdang zong piang nai lo. Jesu tawh zong kihokha nai lo. Bang hihsak ding cih zong bangmah thei nai lo. Ahi hang khutdawh ngen puan a silh det nisial a, tua puan tawh mite kiang pan sum ngen, an nek ding ngen, mitmu lo a om den. Tuni bel hih puan suahta ning ei. Bang hiam cihleh Jesu tawh kimu leng ka nuntakna ka status kikhel ta ding ahih ciangin ah ci um ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah bangmah mitmuhna ah na muh nai kei leh zong tuzan upna tawh Pasian lamah thahat zawh lohna puan luite suahkhia ding hi hang. Amen. Pasian phatna ah i thanemnate, tua puan luite suahkhia ding, paikhia ding, lawnkhia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kemkem nawn lo ding hi hang. Amen. A lui nate, a lui puante, a lui ngeina i zatnate, Pasian deih lohna ka cihna maw, ei a dingin, i nuntakna dingin ah a hoih lo, a lui, hong luisak, ahih kei leh hong khangtosak lo, tua ngeina lui i suah zawh loh tua puante tuzan in ah a thakin ah suahkhia ding hi hang. Amen. Halleluiah. Bartimai in ah a puan suah, lawnkhia, deih vet lo hi ta hi ve. Amen. Damdam in zong suah hi lo, lawnkhia ngiat ahi ve. Halleluiah. I puan luite lawnkhia ding hi hang. Bangci dia i khel zawh lohna, a lui ngeina, i gamtatnate khempeuh lawnkhia ding hi hang. Halleluiah. Mi thak suakta ding hi hang. Amen. Championte suakta ding hi hang. Halleluiah. Khut beng tawh Pasian phat ziahziah ni, phat ziahziah ni, phat ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Tua ahih ciangin ah tuzan i thugennate a dihkah ciat pen a thak i deih leh a lui bangteng hiam thei phot ding. Amen. Kulhpi a thak a deih Nehemiah in ah koi mun teng meikang a, koi mun teng kisia a, koi mun teng laih kul cih vel phot ahi ve. Tuzan i nuntakna a thak in ah vel kik ding hi hang. Pasian tawh kizopnate vel kik ding hi hang. Amen. Pasian sungah i lawpnate vel kik ding hi hang. Halleluiah. I nuntakna sungah a luipi in ah paipai ding in ah, a thak lo lo bang lo lo tawh pai leng lui semsem ding, zan cim ding, hun khat ciang paih kul ding hi ta. Tua mah in ah tuni takin ah a thak nuntakna i ngah theih nadingin ah Topa Jesu mun pia in ah a suahhuai, lotkhiathuai puante zong lawnkhia dingin ah i nuntakna a thak a suak thei dingin ah i zak kammal hangin ah Pasian in mimal khat ciat tungah thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Kei hun a man ci ni.